Na, ar gyfer fideo. Fideo go iawn. Ie. So, just ffilmio. Da ni'n mynd i redag. Wel, faint ti'n mynd i redag? Dwi'n rhan o hyn. Oce ta, di o ddim yn rhan o hyn. Be ti'n mynd i redag? Dim ond 10. Dim ond 10, 10 kilometr. Be amdano ti? Dwi'n mynd i redag 10. Yr un? Yr un fath. Dwi'n mynd i redag 10. A dwi'n gobeithio redag mewn awr. Ti'n meddwl fod e'n redag 10 mewn mwy neu llai na awr? Mewn llai. Llai na awr? 50 o munudau. 50? Ie. No way. Helo bawb. Heddiw, da ni'n rhedeg 10 km Ynys Môn. A dyma ni yn cyrraedd Porthaethwy yn barod am y ras. Gisod, faint ti'n mynd i redag? Hanner marathon. Faint o kilometers di hanner marathon? 21. Faint o fast ti'n meddwl wneud i neud o? Awr o 40 minut. Awr 40? Ie. Wel, mae hynna'n quite fast. Patagonia hefyd. Yndi, dwi'n gobeithio, mae pobl y Patagonia yn gwylio. Ie. Ie, yn watchad ni yn rhaid... Wel, na, dim watchad y fideo yma. Fideo Galés Cymraeg. Ie. Fideo i Galés Marian, helo bawb. Mae'r dewid fel yn Patagonia rhywun. Heddiw. Na, mae'r tywydd... Mae be? Mae'n tywydd? neis. Wel, mae'n braf, Ie. ond mae'n eitha... Wel, mae'n bach yn oer hefyd. Mae hi'n 5 gradd Celsius. Yn oerach na'n Patagonia, dim meddwl? Yndi. Oedd hi'n braf iawn yn Patagonia. Roedd hi'n 30, dros 30 gradd Celsius. O, da ni'n mynd ffwrdd yma. Oce. Mae'n ffilmio'n barod yn gallu. Iawn, hynny. Wel, dim Gitsa di mynd. Lle mae Guido? Mae o wedi mynd. Mae Gitsa yn rhedeg yr hanner marathon, a maen nhw'n cychwyn rwan. Maen nhw'n cychwyn hanner awr cyn i ni gychwyn. 5, 4, 3, 2, 1, go! The Anglesey half marathon, hanner marathon Ynys Môn is underway. Diolch yn fawr iawn, Robbie Williams for sounding the hooter. The sun is out. The sky is blue, I'm sure there's a song. So mae Gitsa wedi mynd. O'n i'n rhedeg 10 km efo rhywun, ond geithon ni broblem just cyn cychwyn. Gwyliwch. Dwi wedi cael drafferth. Mae bymag rhywun wedi torri. Ia, rwan. A mae o'n newydd, ynddi? Dwi'n trio trwsio fo rwan. Efo safety pins. Ond, wel, dwi ddim yn meddru gwerthu fo yn eBay, ond efallai mae'n... dwi'n meddru ddefnyddio fo dan diwedd y ras. Ie. Felly, digon da. Wel, oce. Well na dim byd. Da, iawn. Mae yna un peth pwysig rhaid i chi wneud cyn rhedeg, mynd i'r tŷ bach. Edrych ar ciw. Ie. Wel, felly, di'n gyfroes heddiw? Dwi yn gyffroes. Ie. Ie, dwi'n edrych ymlaen. Achos mae'n braf hefyd. Tasa hi'n bwrw glaw, fysa hi ddim gymaint o hwyl. Dim wyntog, Na, dim gwynt, dim glaw, just hael. A mae yna stondina bwyd yma. Da ni'n gallu cael ar y diwedd. Da chi'n meddru gael bwyd, neu Ella cwrw. Neu gyda nhw i'r cwrw. Ac da ni'n bron. Da ni'n agosau at y tŷ bach. Da ni eisiau dweud helo i bawb sy'n dilyn Marian yn Patagonia. Hola, helo. O Porthaethwy. Mae'r dewid yn mor dda heddiw. Wyt ti'n gyffroes? Dwi'n gyffroes, ie. Dwi'n teimlo yn gyffroes. Dyma'r tro cyntaf dwi am rhedeg 10 km. A dyma ni yn barod i fynd. 3, 2, 1. Poblog rhywun! Gyda hefyd. A dyna ni, wedi cychwyn. Wnaethon ni gymryd tua awr i wneud o. Mi geithon ni hwn.
Mi geithon ni hwn ar ddiwedd y ras. Sbiwch, cool. Neis, de. Mi geithon ni gwpan ar ddiwedd y ras. A dyma ni rwan yn gorffen. How are you feeling? Helo Marian. Iawn. Felly, beth i wneud just rwan? Da ni newydd redag 10 kilometr yn Ynys Môn. Sut oedd o? Oedd yn iawn. Oedd yn iawn. Mae nghoesau'n brifo dipyn bach. Be ti'n meddwl am dy amser? O, dwi'm yn siŵr. Dwi'n meddwl 1 awr, 2 munud. Dwi'm yn siŵr. Okay. Ond, na, ond oedd y rŵt yn dda iawn ac oedd yr olygfa yn ffantastig. Am beth ti'n meddwl am y dewydd? O, gwych. Tywydd perffaith i redeg 10 kilometr. Diolch. Da, iawn ti. Iawn. Hwyl! Ta! Da chi'n licio rhedeg? Da chi erioed wedi rhedeg 10 kilometr? Neu hanner marathon? Neu marathon hyd yn oed? Sgwennwch yn y sylwadau o dan y fideo. Gadwch i mi wybod yn y sylwadau o dan y fideo be oeddech chi'n feddwl o'r fideo yma hefyd. Hwyl am y tro, diolch am wylio. Na, ar gyfer fideo. Fideo go iawn. Ie, so, just ffilmio. Da ni'n mynd i redag. Wel, faint ti'n mynd i redag? Dwi'n rhan o hyn. Oce ta, di o ddim yn rhan o hyn. Be ti'n mynd i redag? Dim ond 10. Dim ond 10 kilometr. Be amdano ti? Dwi'n mynd i redag 10. Yr un? Yr un fath. Dwi'n mynd i redag 10. A dwi'n gobeithio redag mewn awr. Ti'n meddwl fod e'n redag 10 mewn mwy neu llai na awr? Mewn llai. Llai na awr? 50 o munudau. 50? Ie. No way. Helo bawb. Heddiw, da ni'n rhedeg 10 kilometr yn Ynys Môn. A dyma ni yn cyrraedd Porthaethwy yn barod am y ras. Gisod, faint ti'n mynd i redag? Hanner marathon. Hanner marathon. Faint o kilometrs ti hanner marathon? 21. Faint o fast ti'n meddwl wneud y fyd o? Awr o 40 munud. Awr 40? Ie. Wel, mae hynna'n quite fast. Patagonia hefyd. Yndi, dwi'n gobeithio, mae pobl Patagonia yn gwylio. Ie, yn watchad ni yn rhaid... Wel, na, dim watchad y fideo yma. Fideo Galés Cymraeg. Ie, fideo i Galés Marian, helo bawb. Mae'r dewid fel yn Patagonia rhywun. Heddiw. Na, mae'r tywydd... Mae'n be? Mae'n eitha neis. Wel, mae'n braf. Ie. Ond mae'n eitha... Wel, mae'n bach yn oer hefyd. Mae hi'n 5 gradd Celsius. Yn oerach na'n Patagonia, dim meddwl? Yndi. Oedd hi'n braf iawn, roedd hi'n 30 gradd Celsius. O, da ni'n mynd ffwrdd yma. Oce. Mae'n ffilmio'n barod yn gallu. Iawn, da ni'n... Wel, dim wbeth. Mae Gito di mynd. Lle mae Gito? Mae o wedi mynd. Mae Gito yn rhedeg yr hanner marathon, a maen nhw'n cychwyn rwan. Maen nhw'n cychwyn hanner awr cyn I ni gychwyn. 5, 4, 3, 2, 1, go! The Anglesey half marathon, hanner marathon Ynys Môn is underway. Diolch yn fawr Robbie Williams for sounding the hooter. The sun is out. The sky is blue. I'm sure there's a song. So mae Gito wedi mynd. O'n i'n rhedeg 10 kilometr efo rhywun, ond geithon ni broblem just cyn cychwyn. Geithon ni broblem just cyn cychwyn. Gwyliwch. Dwi wedi cael drafferth. Mae bymag rhywun wedi torri. Ia, rwan. A mae o'n newydd, ynddi? Dwi'n trio trwsio fo rwan. Efo safety pins. Ond, wel, dwi ddim yn meddru gwerthu fo yn eBay, ond efallai mae'n... dwi'n meddru ddefnyddio fo dan ddiwedd y ras. Ie. Felly, digon da. Wel, oce. Well na dim byd.
Da, iawn. Mae yna un peth pwysig rhaid i chi wneud cyn rhedeg. Mynd i'r tŷ bach. Edrych ar Mae 'na ciw. ciw mawr. Ie. Wel, felly, di'n gyfroes heddiw? Dwi yn gyffroes. Ie. Ie, dwi'n edrych ymlaen. Mhm. Achos mae'n braf hefyd. Tasa Ocê. hi'n bwrw glaw, fysa hi Ie. ddim gymaint o hwyl. Dim wyntog, ie. Na, dim gwynt, Ie. dim glaw, Ie. just haul. A mae yna stondina bwyd yma. Da ni'n gallu cael ar y diwedd. Da chi'n medru gael bwyd, neu goffi. Ella cwrw. Neu hyd yn oed cwrw. Ie. Ac da ni'n bron. Da ni'n agosau at y tŷ bach. Ie. Da ni eisiau dweud helo i bawb sy'n dilyn Marian yn Patagonia. Hola, helo. O Borthaethwy. Mae'r dywydd yn mor dda heddiw. Wyt ti'n gyffroes? Dwi'n gyfroes, ie, dwi'n teimlo yn gyfroes. Dyma'r tro cyntaf dwi am redeg 10K. A dyma ni yn barod i fynd. 3, 2, 1. Poblog rhywun! Gytitho hefyd. A dyna ni, wedi cychwyn. Wnaethon ni gymryd tua awr i wneud o. Mi geithon ni hwn. Mi geithon ni hwn ar ddiwedd y ras. Sbiwch, cool. Neis de. Mi geithon ni gwpan ar ddiwedd y ras. A dyma ni rwan yn gorffen. How are you feeling? Helo Marian. Iawn. Da ni'n Felly, gorffen. beth i wneud just rwan? Da ni newydd redag 10 km A yn Ynys Môn. sut oedd o? Oedd yn iawn. Oedd yn iawn. Mae'n nghoesau'n brifo, dipyn bach. Be ti'n meddwl am dy amser? O, dwi'n siŵr. Dwi'n meddwl 1 awr, 2 munud. Dwi'n siŵr. Okay. Ond, A- na, ond oedd y rŵt yn dda iawn, ac oedd yr olygfa yn ffantastig. Am beth ti'n meddwl am y dewydd? O, gwych. Tywydd perffaith i redeg 10 km. Diolch. Da, iawn ti. Iawn. Hwyl! Ta! Da chi'n licio rhedeg? Da chi erioed wedi rhedeg 10 km? Neu hanner marathon? Neu marathon hyd yn oed? Sgwennwch yn y sylwadau o dan y fideo. Gadwch i mi wybod yn y sylwadau o dan y fideo be oeddech chi'n feddwl o'r fideo yma hefyd. Hwyl am y tro, diolch am wylio.